Anao matsiody efa lera mihinakone. Non. Za tsy ody fa eto fô. Za vanaby amin'arrivé. Problème za tsy premier. Za tsy ody fa mandeto. Za tsy ody fidoko ita. Za tsy miala aminao manangy. Raha tsy misatsi bosibosy. Manino korananao. Za tsy ody fa mandeto. Za fanava maratiako. Za tsy ody fidoko ita.
tsy ode